Tänapäeva Hiinas ei ole valitsuse suurimaks väljakutseks relvad ega tänavaprotestid. Nende jaoks on veel ohtlikum terve põlvkond noori, kes kaotavad järk-järgult ususüsteemi. 2026 aastal läks üks lihtne GitHubi üleslaaditud fail Hiina internetis ootamatult viraalseks. See levis tehnoloogiatöötajate ja noorte spetsialistide seas vaid mõne päevaga. Samal ajal kogusid miljonid vaatamised ka videod, mis rääkisid väsimusest, läbipõlemisest ja eluraskustest Hiinas. Aga selleks, et mõista, miks selle mõju oli nii tugev, tuleb tagasi vaadata, kuidas Hiina noorte elu viimastel aastatel muutunud on. Enne kui alustame, palun pange videole like ja tellige kanal, see tähendab meile sisuloojatena väga palju. Aitäh ja nüüd alustame. Mõne aastakümne jooksul on Hiina majandus kiiresti kasvanud. Paljud pered on vaesusest välja tulnud, töökohtade arv on kasvanud ja keskklass on laienenud. Selle tõttu tekkis uskumus, et kui sa oled töökas ja kannatlik, paraneb kindlasti sinu elu. Aga paljude tänapäeva noorte jaoks tundub, et vana valem enam ei toimi. Üks suurimaid probleeme on töökohtade puudus. Reutersi ja BBC poolt edastatud ametlike Hiina andmete kohaselt ulatus noorte tööpuudus 2023 aastal üle 20%. Enne selle ajutist peatamist Hiina lõpetas selliste andmete avaldamise. Kui nad andmed tagasi tõid, kasutasid nad juba uut arvutusmeetodit. Paljude Hiina netikodanike jaoks ei muuda uued statistilised andmed tegelikkust. Paljudel lõpetajatel on endiselt raske leida stabiilset tööd, isegi kui neil on kraad. Samal ajal kukkus ka suur osa Hiina kinnisvarasektorist. Paljudel arendajatel tekkisid võlaprobleemid, sealhulgas Evergrande'il ja Country Gardenil. Selle tõttu sai kannatada eluasemeturg ja keskklassi usaldus. Ja see on Hiinas väga oluline. Nende kultuuri tõttu on oma kodu omamine ülimalt tähtis. Paljude perede jaoks on see stabiilsuse ja rahalise edu sümbol. Aga kui kinnisvarahinnad tõusevad ja majandus aeglustub, kaotavad paljud noored lootuse saavutada sellist elustiili nagu nende vanemad. Siin sai populaarseks niinimetatud tang ping ehk käega löömise liikumine. Selle sõnum on lihtne. Mõned noored ei taha enam kaasa minna ülimalt konkurentsitiheda süsteemiga. Nad ei taha töötada üleliia ainult selleks, et ellu jääda. Nad ei taha olla üle töökultuurist kurnatud. Ja mõne jaoks ei taha nad enam abielluda ega lapsi saada, sest kulud on liiga suured. Sellele avaldab suurt mõju ka Hiinas tuntud 996 töökultuur, eriti tehnoloogiasektoris. See tähendab tööd hommikul kella 9-st õhtul kella 9-ni. 6 päeva nädalas. Kuigi Hiina kohtud on seda viimastel aastatel juba kahtluse alla seadnud, ütlevad paljud töötajad, et äärmuslik ületunnitöö on endiselt tavaline. Hiina valitsuse jaoks on see tõsine probleem mitte ainult sotsiaalsel tasandil, vaid ka majanduses. Kui vähem noori ostab maju, abiellub või kulutab raha, aeglustub majandustegevus veelgi. Ja kui rohkem inimesi kaotab usu tulevikku, on tarbijakindlust veelgi raskem elus hoida. Seetõttu, kuigi Peking kontrollib riigi meediat ja internetti, on raske takistada miljonite noorte frustratsiooni, kes kõik kogevad survet ja ebakindlust. Ja see ongi see, mida valitsus praegu kõige rohkem kardab. Mitte suur protest, vaid terve põlvkond, kes järk-järgult lakkab uskumast Hiina unistuse endisesse lubadusse. Ja sellega ei lõpe Hiina probleemid. Igal aastal siseneb tööturule miljoneid uusi lõpetajaid. Ja Hiina valitsuse ametlike hinnangute kohaselt kasvab lõpetajate arv järgnevatel aastatel veelgi. See tähendab, et veel rohkem loori hakkab väheste töökohtade pärast konkureerima ajal, mil majandus kasvab aeglaselt. Ja, enamik neist leiab siiski endale töö, kuid paljude Hiina noorte jaoks ei seisne probleem ainult töö leidmises. Küsimus on selles, millist tüüpi töökohad on saadaval. Hiina meedia ja rahvusvaheliste väljaannete andmetel on suur osa Hiina kulleritest ja rakendusepõhistest autojuhtidest ülikooli lõpetajad. On isegi neid, kellel on magistrikraad, kuid nad sattusid toidukulleriks ja juutöödele, sest neil oli raske leida stabiilsemat karjääri. Ja siin hakkas süsteemi senine lubadus murenema. Aastaid õpetati Hiina õpilastele, et kui saad kõrge tulemuse kaol Hiina väga raskel ülikooli sisseastumiseks samil, siis saad hea töökoha ja stabiilse elu linnas. Aga nüüd tunnevad paljud, et isegi kui nad täitsid kõik ühiskonna ootused, pole see ikkagi piisav. See on veelgi raskem Hiina ühe lapse poliitika mõju tõttu.
Aastaid oli enamikul Hiina peredel ainult üks laps. Seetõttu on paljude vanemate ja vanavanemate jaoks kogu nende säästud ja ootused suunatud ühele inimesele, ühele lapsele, ühele tulevikule, ühele pere lootusele. Seega, kui sellel noorel on raske tööd leida, ei ole see ainult isiklik probleem. Kogu pere on mõjutatud nii emotsionaalselt kui ka rahaliselt. Samal ajal hakkas Hiina majanduse suund Xi Jinpingi juhtimisel samuti muutuma. 2021 aastal viis Peking läbi ulatusliku mahasurumiskampaania eraõpetamise sektori vastu. Reutersi ja Associated Pressi andmetel nimetas Hiina valitsus seda poliitikat double reductioniks, mille eesmärk oli vähendada akadeemilist survet ja vanemate kulutusi. Kuna aga juhendamistööstus oli Hiinas väga suur, sulgesid paljud ettevõtted uksed ja tuhanded töötajad kaotasid töö. Valitsuse jaoks oli see sotsiaalne reform, kuid paljude töötajate ja värskete lõpetajate jaoks tähendas see ootamatut karjäärivõimaluste kadumist. Ja kui noorte frustratsioon aina kasvas, saabus kõige raskem periood, null-Covidi sulgemised 2022 aastal. Kui enamik maailma hakkas taas avanema, jäid Covidi piirangud Hiinas endiselt väga karmiks. Selle keskpunktis oli Shanghai, üks riigi rikkaimaid linnu. 2022 aastal pandi üle 20 miljoni selle elaniku mitmeks nädalaks rangele sulgemisele. On olemas videoid elanikest, kes karjuvad oma kortermajade akendest, on teateid toidu- ja meditsiiniabi puudusest ning sotsiaalmeedias levis tavaliste Hiina kodanike frustratsioon. Seejärel süvendas ühte traagiline sündmus veelgi avalikkuse viha. 2022 aasta novembris puhkes Urumqis Xinjiangis tulekahju, milles Hiina võimud andmetel hukkus 10 inimest. Pärast seda levisid internetis kiiresti väited, et päästetööd ja evakuatsioon olid mõjutatud sulgemismeetmetest. Kõiki internetis esitatud väiteid ei ole iseseisvalt kinnitatud, kuid see juhtum sai tõukeks laialdasele vastureaktsioonile Pekingi null-Covid poliitika vastu. Seejärel toimusid äkki protestid erinevates linnades, mis on Hiinas väga haruldane. Ja paljude noorte jaoks muutuski selle sündmusega terve põlvkonna meeleolu. Lihtsast lamaskil olemisest muutus see vaade tumedamaks, justkui öeldes, et kui me niikuinii selles süsteemis edasi ei jõua. Miks me siis üldse peaksime sellega kaasa minema? 2022 aasta lõpus juhtus Hiinas midagi, mida polnud ammu nähtud. Tuhanded inimesed tulid Shanghais tänavatele. Pekingis, Wuhanis, Chengdus ja teistes linnades protestisid inimesed valitsuse range null-Covidi sulgemise vastu. Reutersi, Associated Pressi ja BBC andmetel on need ühed suurimad avalikud protestid Hiinas viimaste aastate jooksul. Hiina kommunistliku partei jaoks on see äärmiselt tundlik teema. Hiinas on laiaulatuslikud protestid väga haruldased, eriti need, mis otseselt seavad küsimärgi alla riigi juhtkonna. Mõnes varem internetis levinud videos on meeleavaldajad hüüdnud loosungeid, mis on suunatud sulgemispoliitikate vastu. Ja oli ka mõningaid juhtumeid, kus kritiseeriti otse Hiina kommunistlikku parteid ja Xi Jinpingi. Just siis hakkas ilmuma niinimetatud valge paberi protesti sümbol. Kuna Hiinas on paljud avaliku protesti vormid keelatud, hoidsid meeleavaldajad käes tühja valget paberit. Midagi polnud peale kirjutatud, kuid sõnum oli selge. Nagu nad ütleksid, et isegi kui rääkida on keelatud, teavad kõik, mida nad tahavad öelda. Tollal oli ka teateid vahistamistest meeleavaldustel. Need olid jõulised meetmed protestides osalejate vastu. Aga isegi nii levis liikumine kiiresti sotsiaalmeedias, enne kui Hiina tsensorid seda piirama hakkasid. Ja pärast peaaegu 3 aastat ränki piiranguid muutis valitsus äkitselt oma suunda. 2022 aasta detsembris eemaldas Peking kiiresti enamiku null-Covid piirangutest. Paljudele vaatlejatele oli see selge märk sellest, et Hiina juhtkond tundis avalikkuse tohutut rahulolematust. Kuid isegi pärast piirangute lõppu ei kadunud paljude noorte väsimus. Selle asemel muutus see internetis veelgi nähtavamaks. 2023 aastal sai Hiina sotsiaalmeedias populaarseks termin täiskohaga lapsed. See ei ole ametlik kategooria, vaid internetis kasutatav mõiste noorte täiskasvanute kohta, kes on majandusraskuste ja tööpuuduse tõttu kolinud tagasi oma vanemate koju. Mõned neist on lõpetanud Hiina tippülikoolid. Selle asemel, et töötada korporatiivmaailmas, otsustasid nad jääda esialgu koju, aidates peret või otsides elus uut suunda. Mõned neist teevad oma igapäevaelust veebisisu, lihtsad rutiinid, vanavanemate eest hoolitsemine või kodus abistamine ajal, mil neil pole veel stabiilset karjääri.
Kõik lood internetis ei ole täielikult kontrollitud, kuid on selge, et sellest on saanud suur sotsiaalne nähtus Hiina internetis. Kui jõudis kätte 2024 ja 2025 aasta, levis veel üks termin Hiina Z-generatsiooni kogukondades – rotirahvas. See on släng noorte kohta, kes on ühiskonna tavapärasest rutiinist täiesti eemaldunud. Hilja ärkavad, peaaegu kunagi ei käi väljas, puudub motivatsioon töötada ja väldivad ühiskonna survet. Hiina sotsiaalmeedias hakkasid selle kohta postitused trendima enne, kui tsensorid mõned teemaviited eemaldasid või nende suhtes piiranguid karmistasid. Aga nagu teisedki internetitrendid Hiinas, tulevad need kiiresti tagasi, kasutades teistsugust kirjapilti või uut nimevariatsiooni. Paljude analüütikute jaoks ei ole see lihtsalt interneti huumor. See peegeldab sügavamat ärevust majanduse ja riigi tuleviku pärast. Mida rohkem noori kaotab motivatsiooni, seda nõrgemaks muutub ka tarbimine ja majanduslik kindlustunne. Ja mida nõrgemaks muutub majandus, seda raskem on värsketel lõpetajatel võimalusi leida. See on tsükkel, mis kordub ikka ja jälle. 2024 aasta lõpus läks arutelu veelgi tulisemaks pärast seda, kui Hiina majandusteadlase Gao Shanweni kommentaarid investorite konverentsil kiiresti levima hakkasid. Rahvusvahelise meedia andmetel ütles ta, et Hiina tegelik majanduskasv võib olla madalam kui valitsuse poolt avaldatud ametlikud numbrid. Oluline on öelda, et kõiki väiteid Hiina tegelike töötuse näitajate kohta ei ole võimalik sõltumatult kinnitada. Kuid vastuoluline on see, et Hiina majandusteadlased räägivad väga harva nii otse riigi majandusprobleemidest. Ja paljude Hiina noorte jaoks on tunne, et valitsuse ametlik optimism ja nende igapäevane tegelikkus on üksteisest väga kaugel, veelgi tugevamaks muutunud. Tuntud Hiina majandusteadlane Gao Shanwen andis pärast pandeemiat tugeva avalduse Hiina noorte olukorra kohta. Tema sõnul on vanemate, kelle elu on endiselt stabiilsem ja noorte, kellel on raskem töö, võimaluste ja elusuuna leidmisega vahel süvenev lõhe. Üks tema kiiresti internetis levinud ütlusi kirjeldab noori kui inimesi, kellel on nagu tuli kustutatud ja kes söövad lihtsalt nuudleid. Hiina keele väljend, mis viitab inimestele, kes on eluraskustele alla andnud. Rahvusvahelise meedia andmetel eemaldati tema kõne kiiresti internetist pärast selle levimist koos mõne postituse ja kontoga, mis olid sellega seotud. Vaatlejate sõnul näitab see avaliku arutelu tundlikke piire Hiina majanduse teemal. Samal ajal süveneb tehnoloogiatööstuses arutelu tehisintellekti ja töökohtade üle. Aastal 2026 hakkas kiiresti levima üks GitHubi tööriist, mille olevat loonud üks tehisintellekti tootejuht Pekingis. MIT Technology Review andmetel oli see vastus ettevõtetes kasvavale tehisintellekti jälgimissüsteemide kasutamisele. See ongi peamine probleem. Paljud töötajad kardavad, et nende tööandmed kasutatakse tehisintellekti loomiseks, mis võib neid asendada. Seetõttu on see tööriist loodud selleks, et segada tehisintellekti süsteemide kogutud andmeid, muutes need ebausaldusväärseks. Mõne jaoks on see kaitse automatiseerimise vastu. Teiste jaoks on see omamoodi sabotaaž. Kuid suurem pilt on veelgi selgem. Pinged noorte, kes otsivad töökindlust ja kiiresti areneva tehisintellekti vahel, mis muudab tööturgu, süvenevad. Koos Hiina noorte kasvava frustratsiooniga levib internetis veel üks trend, mida nimetatakse run-filosoofiaks. Hiina internetis on sõna run sõnamäng, mis viitab riigist lahkumisele või välismaale minekule. Sest see kõlab sarnaselt sõnaga, mis tähendab kasumit või midagi kasulikku. Lihtsamalt öeldes on mõne noore jaoks run sümboliks ideele, et väljaspool Hiinat on rohkem lootust kui sinna jäädes. Erinevates veebifoorumites levivad üksikasjalikud juhendid selle kohta, kuidas riigist lahkuda. Alates Jaapani üliõpilasviisadest, Kanada tööpõhistest rändevõimalustest kuni tehnoloogiaprogrammideni Singapuris. Samuti on arutelusid nõuete, intervjuude ja immigratsiooni õiguslike protsesside kohta. Siia kuuluvad ka praktilised teemad, nagu raha ülekandmine. Raha saatmine teise riiki on Hiinas muutunud rangemaks kapitalikontrolli reeglite tõttu. Poliitikaaruannete kohaselt on piiriülestel ülekannetel piirangud ja järelevalve, et vältida kapitali väljavoolu. Seetõttu on tavalistel Hiina kodanikel muutunud keerulisemaks raha väljaviimine või elu alustamine teises riigis. Vaatlejate sõnul peegeldab selline arutelu riigis valitsevat sügavat ebakindlust, mitte ainult töökohtade, vaid ka pikaajalise tuleviku suhtes.
poliitikaraportites ja aruteludes mainitakse sageli Kanadat, Jaapanit ja Singapuri kui sihtkohti oskustöölistele, samas kui mõned vaatavad ka teiste uute võimaluste poole, näiteks mõne Euroopa piirkonna poole. Analüütikute sõnul ei ole see lihtsalt migratsioonitrend, vaid viitab palju laiemale ajude äravoolu probleemile. Pekingi ametliku seisukoha kohaselt peetakse sellist lahkumisfilosoofiat negatiivseks või ebaisamaaliseks narratiiviks. Aga paljude noorte jaoks ei ole see seotud poliitikaga, vaid pigem stabiilsema elu ja võimaluste otsimisega väljaspool praegust süsteemi. Tema